Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg nawb, kuv yuav coj nej nrog kuv saib kuv li nplej nawb. Ntawm no yog wb ob niam txiv li nplej nawb, zoo kawg li hos, qaug tag lauj. Yus lub plab txoj kev cia siab vau tag lauj, khuv xim kawg li lauj. Ntawm lub zeeg tiaj no mas thaum ntawd kuv kam hlais ob zaug nplooj lawm nawb. Hlais ob zaug nplooj lawm es nplooj tsis ntau es nab npliag thiaj li tawm taug li no nawb. Nyuam qhuav txhawv xwb ces twb qaug tag lawm, ces ntshe yus yuav plam ib qho lauj. Ua nab kawg li thaum tsis tau qaug, kuv tuaj saib mas ua phom dawg xwb, kuv mas cia siab tshaj li, zoo siab tshaj li. Tiam sis xyoo no ces muaj nag loj loj thiab cua hlob hlob kawg li. Ces nag los loj ho cua los hlob, ces nag los tais ho cua los ntsawj ces qaug tag li no li nawb, khuv xim tshaj li nawb. Tsa tsis tau sawv li lauj. Nyob rau pub pem tsob xyoob pem nawb, pem tsob ntoo tsob xyoob pem nawb. Wb daim teb no ces wb tseb tag li es ib seev ntau noob nawb. Tsam no yuav tsaus ntuj lawm ces dub dub lawm nawb. Tab tom ziab pag xwb os, qaug tas lauj. Nrad yog wb li liaj nawb. Wb li liaj los kuj vau tag tib si lawm thiab xyov lauj, xyoo no mas ntshe tau nplej qaug thiab liaj qaug hlais xwb lauj. Qaug cuag dov lev xwb lawm. Peb zeg huv ces ua cov yub ua ntej, ces peb zeg hauv twb zoo hlais lawm nawb. Cov daj daj ces ho tsis tshua qaug, ho cov tseem ntsuab ntsuab ces tsuas ho qaug tag thiab. Tsim nyog mas qaug cov siav siav nrad mas thiaj li puv taug as, hab tseem qaug cov ntsuab ntsuab es tsis tau puv thiab na. Yus lub me plab txoj me kev cia siab os. Hauv tej no ces ob hnub twm tsuj nawb, ob hnub mas lawv cov twm tuaj muab tsuj tag ob lwm mas kuv tuaj saib mas kuv yuav quaj yuav quaj li nawb, khuv xim tshaj li. Zom av tag lwj tag li nawb, hauv tej no kab twm mus nawb. Tuaj saib mas mob siab tshaj li lawm, yus mas kua muag yuav poob yuav poob li hos. Cov no ces yog wb tsis muaj nyiaj yuav noob ua ces wb ua cov es yus ib txwm ua xwb, ces tsis muaj nab nawb. Hnub es cov me nyuam tsis yug twm zoo es twm tuaj muab tsuj tag tseem tuaj noj kuv li nplej thiab, tej no yog twm noj. Ntshe nplej thiab liaj huv si mas ntshe noj thiab tsuj zom av ntshe twb yuav tag ib seev nplej lauj. Nej soj qab saib nawb, saib txog thaum wb ob niam txiv sau seb tau pes tsawg seev nawb.